Esaki ta lokual a sobra di un di e murayanan di mas largu ku katibunan di Kòrsou a yega di konstruí, konosí komo Muraya di Siberi. Un muraya di kasi tres kilometer largu ku ta kuminsá na Tera Kòrá i ta kaba te na Krakel. Su funshon tabata pa demarká plantashi Siberi for di otro plantashinan. Pero ya kasi no ta eksistí muraya mas i ta ruina di piedra so a sobra. Den transkurso di añanan ku a pasa deskonosínan a kita hopi piedra bai kuné. No opstante esaki Lionel Yanga di Fundashon Parke Nashonal ta haña ku no ta tur kos ta pèrdí i ku por restourá un parti di e muraya ainda. Den e kuadro aki próksimamente e fundashon lo hasi un petishon ofisial na gobièrnu pa restourá e muraya di Siberi i deklar'é komo un monumento. Sí, wak, nos tin dos dos idea. Un ta pa sin mas restorá e muraya aki òf un otro riba un tereno di un doño ku si ta disponibel pa koperá. Esei ta un proyekto sin mas ku nos ta trahando riba dje. Nos ke bai involví hasta skolnan pa tambe hóbennan haña abilidat bou di guia pa por hasi algu asina aki. I di dos, nos ke bèrdat unda ku mas hende interesá, involví, un biaha mas proponé na gobièrnu esei. 20 aña pasá tambe tabatin un inisiativa similar i te asta a reservá un suma di 100,000 florin pa restorá e muraya aki i deklar'é komo monumento. Sinembargo esaki no a konkretisá pa motibu ku Konseho Insular di e tempu ei no a atendé debidamente ku e opheshonnan di e doñonan di tereno. Un gran parti di e muraya ta konstruí riba tereno privá. Jean Henriquez, direktor di Museo Pali Meishi ta atribuí e frakaso di 20 aña pasá n'e falta di konosementu históriko di nos polítikonan. E murayanan aki tin un balor históriko no solamente pa e hendenan ku a trah'é, pero e forma di trah'el pasobra bo mester midi e piedranan di tal manera, i ta piedranan grandi, di tal manera ku asta si bo stot E no ta kai den otro, dus ta un un sistema di artesania masha importante. E restaurashon di e muraya di Siberi den su estado original tin su retonan. Un kontratista ku ke deche e tin ku hasié ègt manera e tabata hasí ántes. Esei ke men por ehèmpel ku bo no por usa material, bo no por usa semènt. Ègt bo tin ku lant'é manera nan hasié ántes ku pidanan grandi, pidanan chikitu. Tambe un parti di por lo menos un dos meter banda dje tin ku wordo limpiá asina ku e wabinan no por subi riba e muraya atrobe, dañ'é atrobe manera a sosodé. Pa Red Caribense a reporta Jose Manuel Diaz.